Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 18, a neu 21 pan 35 ciang. Tua khit ciangin Jesu kiangah Peter va pai a, "Topa aw, ka sanggam khat ka tungah hong mawh leh a mawhna bangzah vei maisak ding ka hi hiam? Sagih vei dongin maisak ding ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Sagih vei ciang bek ka ci kei a, 70 mun sagih vei dongin maisak in kong ci hi. Tua ahih manin vantung gam in a nasemte tawh a sum ciaptehna lai a sittel nuam kumpipa tawh kibang hi. Amah in sum ciaptehna lai sittel dingin a kipat ciangin talent 10,000 a ba a nasempa a mai-ah hong kipaipih hi. Tua nasempa in a sum bat loh zo lo ahih manin amah a kipan a zi a tate le a neihsa khempeuh zuakin a leiba loh nadingin kumpipa a topa in thu a pia hi. Tua ahih ciangin tua nasempa a topa mai-ah khukdinin, 'Hong ngak lai in, a vekpi-in kong loh ding hi,' ci-in a thum hi. Tua ciangin a topa in hehpihhuaisa a, a leiba khempeuh maisakin a khah hi. Ahi zongin tua nasempa a paikhiat ciangin ama sum dangka denari 100 a ba a naseppihte khat mu a, a gawlmekin, 'Nong leibat hong lo meng in,' a ci hi. Tua ciangin naseppihpa zong a mai-ah boksukin, 'Hong ngak lai in, hong loh mah ding hing,' ci-in a thum hi. Ahi zongin ama thumna sang nuam lo a, a leiba teng a loh khit matengin thong sungah a khum hi. Nasem dangte in hih thupiang a theih uh ciangin dahpih mahmah uh a, pai-in a thupiang khempeuh a topa kiangah a ko uh hi. Tua ciangin a topa in tua nasempa sam a, 'A gilo nasempa aw, nang in kei tungah nong thum manin na leiba khempeuh kong maisak hi. Nang kong hehpih mah bangin nangmah in zong na naseppihpa na hehpih ding kilawm hi lo ahi hiam?' a ci hi. A topa heh mahmah a, tua nasempa a leiba khempeuh a loh khit matengin thong a kiat theih nadingin thong ukte khut sungah a pia hi. A topa heh mahmah a, tua nasempa a leiba khempeuh a loh khit matengin thong a kiat theih nadingin thong ukte khut sungah a pia hi. Tua ahih ciangin note in zong na sanggamte uh mawhna na lungsim taktak uh tawh na maisak kei uh leh vantunga om ka Pa in tua mah bangin note khat ciat tungah hong bawl ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah RVA ngai kong it thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Mate a lian 18, a neu 21 pan 35 ciang hi. Tuni a thulu in ah Pasian i hehpihna, Pasian i mawhmaina le ei mihingte i mawhmaisakna i piaknate tuni i lungngaih ding hi. Peter in ah Topa kiangah, "Topa aw, ka sanggam khat ka tungah hong mawh leh a mawhna bangzah vei maisak ding ka hi hiam? Sagih vei dongin maisak ding ka hi hiam?" ci-in ah Topa Jesu a dong hi. Topa Jesu in ah, "Sagih vei ciang bek ka ci kei a, 70 mun sagih vei dongin maisak ding kong ci hi," ci-in ah Peter a dawng kik hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah mawhmaisakna pen hih tangah ei i lungngaih ding Pasian kammal tawh mawhmaisakna a gente hi. Tua tak ciangin ah kumpipa in ah amah i nasepte sayin silh dinga a sap tak ciangin ah a nasempa in ah a kumpipa kiangah talent 10,000 a ba hi. Tua tak ciangin ah hih kumpipa in ah talent 10,000 a ba a nasempa kiangah a sumte a nget kik tak ciangin ah nasempa in bang gen hiam cih leh, "Topa aw, hong ngak lai in, ka mawh ka leiba teng kong loh kik ding hi," ci-in ah a topa kiangah a gen hi. Talent 10,000 i cih tak ciangin ah tu kikal sum tawh en lehang US dollar billion 24 a tung hi. Talent 10,000 i cih tak ciangin ah, tuhun sum tawh i et tak ciangin ah, US dollar billion 24 a tung hi. Tua hi tak ciangin ah, a nasempa in ah a topa kiangah, "Hong ngak lai in," ci-in ah boksuk in ah a thum tak ciangin ah, a kumpipa in ah talent 10,000 pen a vekpi-a a maisak hi. Hih tangah a kumpipa i cih tak ciangin ah kua hiam cih leh Pa Pasian hi. Hih Pa Pasian in ei mawhnate hong maisak, tincha keng kanan tawh hi lo hi. Na mawhna bangzah om, na mawhna 100, 200, 300, billion 24 banga ei mawhna i neih leh, tua a vekpi-a ei i mawhnate bangmah la lo a, i mawhnate amah i hehpihna tawh i mawhnate hong maisak hi. Cihnopna in ah bang hiam, mawhmaina i ngah tak ciangin ah eite i nuntakna hong kikhel ding a deihna ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih tangah kumpipa in ah talent 10,000 a ba a maisak khit tak ciangin ah amah hong paisuk in ah, denari 100 a ba mi khat hong pai tak ciangin ah, a gawl mek in ah, "Nong leibat hong lawh in, hong lawh meng in," ci-in ah a gawl a mek pah hi. Tua hi tak ciangin ah tua denari 100 a ba pan zong, "Hong ngak lai in, kong lawh mah ding hi," ci-in ah a thum hi. Ahi hangin ah a thum hang zong, "Ka leiba teng nong lawh matengin thong sungah a khumsak hi." Hih tangah bang kilamdang hiam cih leh, hih kumpipa hi amah mawhmaina ngah a, a pualamah a pai pen mi khat a muh tak ciangin ah, hih denari 100 a ba a muh tak ciangin a gawl mek pah a, thong sungah a khum pah hi. Hih tangah kuate hiam, hih mipa pen kua tawh kibang hiam cih leh ei mihingte tawh kibang hi. Pasian in ei mawhmainate, i mawhna bangzah bangzah takin a lian hang i mawhnate sim lo in ah, mawhmaina hong piak tak ciangin ah eite mawhmaina i ngah a, ahi hang ei mihingte hi leh mi khat in hong mawh leh mawhmaina kipia thei lo hi. Mi khat in khatvei ahi zongin, mi khat in thumvei livei ahi zongin ah mawhmaina kipia thei lo hi. Mawhmaina i piak ding hamsa kisa mahmah hi. Ahi hangin ah ei Pasian hi lo ahi tak ciangin ah mawhmaina i piak ding zong hamsa sa mah. Ahi hangin ah tuni Pasian hi ei mahmah mawhmaina bangzah takin hong pia hiam ci-in ah tuni lungngai a, mawhmaina bangzah takin hamsa mah ta se leh, eite Pasian in i mawhna tincha keng kanan tawh tuat lo a, eite mawhmaina hong pia hi. Tua hi tak ciangin ah eite mahmah zong ei tungah mawhna khialna hong bawlte khat le nih, thumvei, livei, ngavei ahi zongin ah mawhmaina i piak ding kisam hi. Tuni Topa Jesu in Peter kiangah 70 mun sagih vei pia ding a cih mah bangin ah eite zong Pasian kiangah mawhmaina i ngah ahi mah bangin ah mite mawhna khialna hong bawl mite tungah eite mawhmaina i piak ding kisam hi. Mawhmaina eite tungah mawhna khialna hong bawlte tungah mawhmaina i piak zawh kei leh tuni Lai Siangtho mah banga tua mipa samkik a, a leiba teng a lawh matengin thong sungah a khum kik hi a ci hi. Tua mah bangin ah eite zong Pasian in mawhmaina hong piak pen mite tungah zong en mawhmaina pia kik zo kei lehang i mawhna teng a vekpi-a Pasian in hong maisak kik lo ding hi. Ahi hangin ah ei mawhnate tam mahmah ahi tak ciangin ah en mawhnate i lawh i thuk zawh loh ding Pasian in hong thei a, eite mawhmaina hong pia hi. Tua hi tak ciangin ah eite mahmah zong mawhmaina i cih tak ciangin ah eite tungah mawhna khialna hong bawl a, a kisik lo mite zong mawhmaina i piak ding kisam hi. Ahi hang tua mawhmaina pen a baih hi lo. Ahi hangin ah mawhmaina i piak loh tak ciangin ah kuan thuak zaw hiam cih leh ei mahmah mi mawhmaina i maisak kei leh ei mahmah in kithuak lah kik hi. Koi dan a kithuak lah hiam cih leh spiritual imprisonment ci-in ah i kha pen thong sungah a kia tawh kibang hi. Ahi hangin ah mawhmaina i piak, Pasian in eite mawhmaina hong piak khitsa mi, eite tungah mawhna khialna hong bawlte tungah mawhmaina i piak tak ciangin ah eite mahmah zong i lung nuam pah hi. Tua hi tak ciangin ah mawhmaina i piak tak ciang zong na mawhna ken bangzah vei hong maisak, ken bangzah vei hong maisak, nang thum vei li vei hong mawh ci-in ah tincha keng kanan tawh tolh lo in ah i lungsim sung taktak tawh, i lungsim taktak tawh mawhmaina i piak ding kisam hi. Mawhmaina i piak tak ciang zong Pasian in kei mawhmaina ka piak kei leh dan hong khat ding, Pasian in hong thuk kik in teh ci-in ah mawhmaina pia lo zaw in ah Pasian i itna tawh mite tungah mawhmaina i piak ding kisam hi. Mawhmaina i piak ding baih lo hi mah ta se leh, ahi hangin ah ei i kha nuntak nadinga hih mawhmaina pen a kisam mahmah, mawhmaina i piak ding kisam mahmah hi. Mawhmaina i piak nop kei leh mawhmaina piak ding en i nilh leh ei i liamma teng ci tawh kibehlap tawh kibang hi. Hih meimate sungah ci va theh leng meima pen ung sia semsem ding, ung nasia semsem ding hi. A natnate ung nasia semsem dinga, mawhmaina i piak loh zong hih i meima tunga ci i theh mah tawh kibanga, i kha hi taleh, ei mahmah hi taleh, i nuntakna sia semsem ding hi. Tua hi tak cianginah mawhmaina i piak dinga i teel tak ciang zong eite a dam khin i kha, i pumpi ahi zonginah ung thakhauh semsem hi. Tua hi tak cianginah tuni hih Lai Siangtho tungtawna mawhmaina a pia thei lo hih mi banga om lo a, mawhmaina a pia thei Pasian ahi mah banginah, Pasian in mawhmaina ong pia ahi mah banginah, eite zong mite tungah mawhmaina i piak kik zawh ding ahi zonginah, tuni Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah hih mi pan mawhmaina pia thei lo, khialna a bawlna bang banginah, ei hih mipa tawh kibanga i nuntakna nungta kei a, Pasian in nuntakna ong pia ahi mah banginah, mawhmainate ong pia ahi mah banginah, eite zong khatvei ong maisak, nihvei ong maisak ci loinah, a tawntunga 77 vei mawhmaina i piak zawh nading hanciam ciat ni. Topa in hong itna hong sun ning maw, ningzu le khuaizu bang khum, patna le tawp nei lo agape itna, Alpha le Omega hi. Santuipi kantanpi Kanaan gam tung, vamhim le mana mokhiat, Jericho kulh cianpi a kicimsak, suangpi pan tui a pulsak ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cin ka um hi. Nang le kei mawhnate maisak dingin Calvary singlamteh tung, mulkim huai si le gelkhua ul bang luang, ka zozo lukun hong si. Sihna pan hong thokik ni thum khit ciang, nungta in tawntung nungta. Beel puansia si bang san i mawhna teng, vuk bangin hong ngosak zo ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. Van gik pua gim mite hong pai meng un, lungnop tawldam pia ding ci. Ki-im cip thusimte kong hilh ding a, khamkhua zong kong lak ding ci. Koici gen koici sak siam leng van mite bang, awi siam leng Zion la tawh awi nuam ing. Topa min phat zaw nuam ing, ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi, ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cih ka um hi. Ka um hi. Hong gup tatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi cih zong ka um hi. Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah mi khempeuh lakah kitenna in kithupi sim ta hen cih Hebrew a lian 13 a neu 4-na bulphuh in keimah John Kap in kong pulak nuam hi. I gam le i minam sung ka ngaihsutsut ciangin khanglui kizom thupha taktak a ngah kitawm mahmah dingin ka ngaihsun hi. Pasian mizat mipil milian mihau pawlkhat i om mah a, ahi zongin khang nih gen loh khang khat taktak kikhom zong i tam nai kei hi. I paunak khatah namtom hauh le tuitakhan i cih bangin mailam saupi i tu i tate ading khual loin hauh baih theihna, pilna, ngah baih theihna, gelvah pak theih nading cihte kithupisakin lamdawt bekbek tawn nuam i hih manin khanglui kizom thupha a ngah zo lo hi mawk hi hang cih ka phawk phapha hi. Isaiah lian 44 a neu 3-na ah i muh mah bangin Pasian mahmah lunggulhin a dangtak leitung tawh i kibat nak le i suan i khakte tungah a vangliatna hong pia dinga i tu i tate tungah a thupha hong tung ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nading zahin ginna zo nai lo, muanhuai zo nai lo hi zaw hang cih zong ka phawk hi. Pasian zahtaka a thupiaknate a zui tawntung mi i hih ding thupi mahmah hi. Thuhilhkikna lian 12 a neu 3-na ah i mu hi. Khanggui kizom thupha i ngah nadingin mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut ciat ni. Hebrew a lian 13 a neu 4-na ah Abraham in tapa nih nei hi. A masa pen sila numei Hagar tawh a neih tapa Ishmael hi a, Piancil a lian 16 a neu 12-na ah thupha ngah lo tapa na cici ciat hi. A nihna pen a zi Sarah tawh a neih tapa Isaac hi a, thupha ngah tapa hong hi hi. Piancil a lian 17 a neu 16-na i mu hi. Sila numei tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Galati a lian 4 a neu 23-na ah i mu hi. Tua ahih manin tapa hoih, tanu hoih i neih theih nadingin nu ahih kei leh zi tawh kisai pha mahmah hi cih hong kilangkhia hi. Nupa thu thupi ngaihsut ding cih ciangin zi le pasal neihzia le kipi kitenziate thupi ngaihsut ni cih nopna hi. Khualzin gamvahna, sum le pai zonnate panin eima thu tawh i muh zi le tate in thupha ngah zo taktak lo mawk hi. Tua hi a, zi i neih mawkmawk le ta neih mawkmawk Ishmael namte i nei dinga, zi i neih taktak le ta taktak Isaac namte i nei thei pan ding hi. Khanglui kizom thupha i ngah theih nadingin innkuan hoih ahih kei leh nupa hoih kisam masa a, innkuan hoih hong pian nadingin siangtho kitenna kisam hi. Siangtho kitenna i cih ciangin pianthakna, Pasian tungah kingakna, thu um mi hihna, tua a kiteng dingte thu um mi tuaktuak, Pasian tungah a kipia, Pasian tungah a kinga tuaktuak kiteng ding cihna ahi hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 3 pan 4 ahi zongin, Korintu nihna a lian 6 a neu 14 pan 16na ahi zongin ah kimu thei hi. A nihna ah paulap bang lo ding, midang tawh minsia ngeisa, nungak tangval dang tawh a kiciamsa cihte hi lo ding hi. Zuthawl ne khin napi-in a khelkik nimnumte hi lo ding. Hih kiten nading vai a lungkim lo kuamah om lo ding. A thumna ah pasal lam le numei lam, nu le pate le thuneite, pawlpi lam siampite, siate, upate thukimpihna laipi neih ding thupi mahmah hi. Kumpi nasep i nget ciang, gamdang i painop ciang zong thukimpihna lai nam thum nam li kisam ahih leh khang kizom thupha i ngah theih nadingin kisam zaw kan lai lo ding ahi hiam? A lina ah kimalep lo ding, Pasian mai le mite mai-ah siampipa, thuneipa in nih hi nawn lo, pumkhat hi ta hi a cih mateng lumkhawm lo ding hi. Nupa thak kop khat cih pen company thak khat a kiphuan tawh a kibang ahi hi. Company a hoih leh, van le nate a hoih leh a to hong pian mah bangin Lai Siangtho tawh a kituak Pasian company pana kingah nupa i hih masak ding thupi mahmah hi. Hangnawk khat temta dingin sekin suangta tungah i tattat hangin tua tem in sa at zo lo dinga, singsui zo lo ding hi. Temta ahih leh a hoih i neih nadingin suangtat tungah tatzawh thu hi masa loin a sik a hoih nam maw, a hoih lo nam cih tungah kinga zaw hi. Piangthak thei mahmah lo, Pasian tawh kinga thei mahmah lo, thu kihilh thei mahmah lo i cihte pen a company a hoih loh man na hi zaw thei gige hi. Thupha tampi ngahin hong kizop paisuak theih nadingin a mi mahmah, mi thupi, Pasian a zahtak mi ahih ding thupi pen hi. Ruth in a tengnu Naomi zuih cihtakin zui-in a tawpna ah mihaupa Boaz tawh kitengsak hi. Amau nupa sung panin hong piangte Boaz ta Obed, Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. Ruth a lian 2 a neu 17na sungah i mu thei hi. Ruth pen a nah loh pek sa ing. Abraham suan David, David suan Jesu Khristu ahi hi. Mate a lian 1 a neu 1na ah David pen Ruth thumanna gah ahi hi. Isaac pen mihau mahmah khat hi a, a deih peuh a ngah thei ding hi napi-in a pa'n a nasempa uh zongsakin Rebekah tawh kiteng hi. Amah pen a zi suak hi. Amah in tua nu it hi, ci ziau lel hi. Piancil a lian 24 a neu 67na ah kimu hi. Ei thu tawh i neih zi le tate pen nangphan siam, siksek siam, sabet siam cih ciang khawng hong hi bek dinga, Pasian deihna tawh kituaka i neih zi le i suan i khakte sung panin Pasian mizat, mipil, milian, mihau hong piangkhia ding hi. Khanggui kizom thupha i ngah theih nadingin a kimu thei van le nate thupi masa lo, ta hoih Isaac nam i neih theih ding thupi hi. Ta hoih i neih theih nadingin nu hoih Sarah, Ruth nam i neih ding kisam a, nu hoih ahih kei leh zi hoih i neih theih nadingin Lai Siangtho tawh kituakin siangtho kitenna i neih ding thupi penpen hi. A siangtho innkuan kitenna a nei thei dingin, a siangtho innkuan i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. RVA a za ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah hih khuavun cih tawh kisai thulu nuai panin ah khuavun tawh kisai i zat theih ding a kisam a thupi mahmah thu pawlkhat hong gen nuam ing. Khuavun i cih pen eite i khel theih hi lo-in ah Pasian i hong piak tukkhal phalbi cih bangin ah ei mun ciat tawh kituak a hong piak ahi hi. Ahi zongin ah eite i gamtat zia, luhek zia tawh kisai in ah khuavun zong hong kikhel thei veve hi cih zong i phawk ding kong deih masa hi. Tua ahih manin ah singkung tampi a omna munah guah zong hong tam zaw deuh pah cih bangin ah i singkung lopate i kepsiam ding zong kisam a, singkung a om nawn lohna a kiphukna munah zong khuavunte zong a tuam khatin hong pai hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih singkung lopate le mihingte, ganhingte kizopna zong thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah Laudato Si ci-in ah hih leitang i it theih nading Pasian hong piak hih leitangte, singkung lopate, nuntakna nei ganhingte, tuate i kepsiam theih nadingin ah amah in laibu sathuandaw khat hong tho in ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuate sungah zong eite in hih khuahun nuntak zia sungah i zuih ding tampi tak hong hilh hi. Ahi zongin ah tuni-in ah tuate kikum masa lo zaw in eite lakah a piang thu i et ding kisam hi. Eite lakah tu laitakin ah eite lakah i zuih theih pah ding thu manpha tawmkhat hong gen nuam ing. Tua in bang hiam? Tuk ciangin ah i gam sungah guah zu hi. I mawtaw lamte guahtui in ah hong tuam hi. Ahi zongin ah mawtaw lam i zik ciangin ah eite in ah hawk lam khia lo i hih manin ah guahtui luan nading a mun om lo ahih manin mawtaw lam dungah hawktui hong luang hi. Tua manin ah lampi tampi kisia hi. Tua ahih manin mawtaw a pai ciangin ah i hek lohna lamlam ah zong pai thei mawk hi. Tua pen hawk lam i bawl loh hang hi. Tua ahih manin ah lampi i zik ciangin ah bang bawl masa ding i hi hiam? Lamphung ah hawk lam, hawktui luan nadingin ah bawl masa lehang, tua hawktui luan nading, tui i luan nading tawh, mihing i a zuih nading tawh limtakin ah i bawlkhop ciang bekin ah i lampi teng kip ding hi. Tua ahih manin ah mawtaw lam a zikte khempeuh in ah i theih ding, i phawk dingin ah mawtaw lam khat ahi zongin, khe lam khat ahi zongin lampi i zik nak leh tua lampi dungah hawktui luan nadingin ah hawk lam zong bawl ciat ni ci-in ah tua hong theisak nuam ing. Hawk lam i bawl matengin ah i lampite pen guahtui in zong a utna peuh hong nawk ding a, hawk lam zong a utna peuh hong pai ding ahih manin ah hong hoih thei lo ding hi. Tua ahih manin mawtaw lam a zikte khempeuh in ah hawk lam i zik ding mangngilh kei ni cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua pen i theihsa hi mah taleh a koima peuh ah a zui tawm mahmah lai i hih manin ah a diakdiakin i Khamtung gamah mawtaw lam ahi zongin lampi khat peuhpeuh i zik leh hawk luan nadingin zong hawktui hawk lam dingin ah bawl masa ni cih hong theisak nuam ing. A za a ngai mimal khat kemciat a zui zo dingin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.